Okay, יעצט האלט מען דף ק"י עמוד א', אמר רבא, ס'איז אפאר שורות פון אויבן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, און די מיין טעלעפאן sponsor רבי שיע פאסטן לכבוד התורה ולומדיה, פיר שורות פון אויבן, אמר רבא, די הייליגע גמרא, אמר רבא, הנושא אשה צריך שיבדוק באחיה, איינער האט חתונה מיט א פרוי, דארף קודם אויסטשעקן די ברידערס, ווייל די ברידערס זענען בדרך כלל similar, די קינדער זענען בדרך כלל similar צו די ברידערס פון די מאמע, ממילא check out her brothers. שנאמר, ווי זעט מען עס? שטייט אין פסוק, ויקח אהרן את אלישבע, אהרן האט גענומען אלישבע פאר א פרוי בת עמינדב אחות נחשון לו לאשה, היות די פסוק found it important to note אז די ברודער איז געווען נחשון זעט מען אז מען דארף דאס מברר זיין. נאר ממשמע שנאמר איינמאל איך ווייס שוין אז אלישבע איז די טאכטער בת עמינדב, איני יודע שאחות נחשון היא, ווייל וויפיל מאל שטייט אין די תורה נחשון בן עמינדב, so יעדער איינער ווייסט אז ער איז אויך געווען א זון. מה תלמוד לומר אחות נחשון, וויל אונז די פסוק לאזן הערן אז ער האט געטשעקט, ער האט חתונה געהאט מיט איר ווייל ער איז געווען די ברודער, ווייל די נשיא פון שבט יהודה איז געווען נחשון, ממילא האט אים געשמעקט די שידוך שטארק, מכאן פון דא לערנט מען ארויס, שהנושא אשה צריך שיבדוק באחיה, איינער האט חתונה מיט א פרוי זאל ער טשעקן אירע ברודערס. תנא האבן געלערנט אין א ברייתא that backs up רבא'ס ווערטער, רוב בנים דומה לאחי האם, אז רוב קינדער קומען ארויס אזוי ווי די ברודערס פון די פרוי. אז די מהרש"א איז מסביר אז אונז טרעפן אין די תורה הקדושה plenty מאל וואס די תורה refer ט צו איינער אלץ די ברודער based אויף די ברודער, די פסוק זאגט ואחות לוטן תמנע. so ס'דא נאך פסוקים ווי מ'זעט אז מ'רופט די ברודערס, זאגט די מהרש"א that's only ווען די נוצט נישט די טאטע. די שרייבסט נישט ווער די טאטע איז קען דאך שרייבן ווער די ווער די ברודער איז געווען, ווייל טאמער ס'שטייט ווער די טאטע איז, שטייט שוין אלישבע איז בת עמינדב וואס האט אויסגעפעלט צו שרייבן נחשון אלא מאי לערנט מען ארויס אז מ'קען זיך מ'קען מ'דארף דאס נאכטשעקן. איז that a replacement? ס'איז א special הוראה that you should check it out. Why? די reason אויף דעם איז ווייל רוב בנים גייען נאך די אחי האם היות די מאמע מיט אירע ברידער זענען אויפגעצויגן געווארן אין די זעלבע הויז, מסתמא האבן זיי די זעלבע natures און די mother and די brother have the same, since עובר ירך אמו איז די קינד א חלק פון די מאמע, גייט ער מסתבר אז ער גייט אויך האבן די זעלבע סארט נטיות אזוי ווי דעם. Now די סטייפלער האט א ס'דא א ספר קריינא דאיגרתא, קריינא דאיגרתא, קריינא דאיגרתא, ס'איז א bunch פון letters פון די הייליגע סטייפלער, שרייבט ער דארטן אז that's only ווען די גאנצע סביבה איז אזוי ווי ס'דארף צו זיין, די גאנצע משפחה איז אזוי ווי ס'דארף צו זיין, איינער פון די ברידערס רחמנא לצלן איז קאליע געווארן, איז א סימן אז ער האט א שלעכטע nature, be careful. ביי היינטיגע צייטן, ער רעדט פון זיינע צייטן, even though די סביבה קען זיין perfect, אבער ס'דא די גוי'אישע שמוציגע צייטונגען, כ'ווייס נישט וואס ער וואלט געזאגט וועגן די אינטערנעט, ס'דא די terrible אינטערנעט, די terrible צייטונגען, אויב אזוי איז עס נישט קיין nature, דער איז א side problem, so that wouldn't be a proof that it's a real issue. זאגט אז איינע פון די פלעצער ווי מ'זעט א massive חילוק צווישן חסידים און ליטוואקעס איז דא ביי צוויי זאכן, number one איז שידוכים, number two איז ביי אתרוגים, און ונהפוך הוא, ס'איז אינגאנצן די פארקערטע. ביי שידוכים, די חסידים זענען busy זייער שטארק מיט יחוס, די משפחה ארום און ארום, מ'איז נישט busy אזוי שטארק מיט די קרן וועגן די קינד אליינס, מ'איז busy בעיקר מיט די surroundings. אוי אבער דאך דאס איז געשען נעכטן ביי סטעפאנסקי, מען האט געכאפט צען מינוט אריין די שיעור that is a problem with the mic and we started again so I don't know what we're gonna do but שלום is gonna figure it out. דארפסט אנהויבן די שיעור so הייב אן. Should I start again? עס נעמען פון דא פון דארט עס אויספיגערן. Okay. Now די ביי די ליטווישע איז מען נישט busy אזוי ווייט מיט די פון די גאנצע משפחה ארום און ארום, מען איז busy סאך מער די עיקר איז א בת תלמיד חכם א גביר און מען ענדיגט צו די שידוך אן צופיל צו קוקן אויף די יחוס האבן עס א בת גרים ממזרים חצי שפחה חצי בת חורין whatever איז everything flies די עיקר איז די די ארום די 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 עלטערן האבן עס א בת גביר צו א בת תלמיד חכם. ווייסט מיין שווער איז האט מקרב געווען א בעל תשובה און ער האט געוואלט גיין all the way ער האט גלייך געוואלט ווערן חסידיש האט מיין שווער געזאגט ווארט ביז די מאכסט חתונה די קינדער בלייב ביי די ליטווישע דערווייל שפעטער אז זיין ready אז שוין חתונה מאכט די קינדער עסטו אריבער קומען all the way. בשעת מעשה איז געווען זייער שווער צו accept ן but he accepted ער האט זיך משדך געווען מיט א ראש ישיבה אין טאראנטא איינע פון די real official brand name ראש ישיבה families ביי די חסידים wouldn't happen ביי די חסידים איז מען busy מיט משפחה it's a יחוס איז א שטארקע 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 זאך. Now לגבי אתרוג זעט מען א similar זאך ביי אתרוגים, anybody ווייסט טאמער ס'איז יא מורכב צו נישט מורכב, די עיקר איז דא א שיינע גידול, א שיינע גארטל, א שיינע קאלער, א שיינע פיטום, א שיינע עוקץ, די עיקר ס'זאל זיין שיין פון אלע זייטן, קיינער קוקט נישט אויף די יחוס. ביי די ליטווישע קען עס אויסזען ווי א banana, די עיקר ס'קומט פון חזון איש, ס'קומט פון פון אתרוג לעפקאוויטש, ס'זאל קומען פון א א גוטע א גוטע פלאץ וואס ס'דא א בוים, די אתרוג חזון איש קומט פון א זאך ווייל ער האט מעיד געווען אויף א certain בוים אז דאס איז בלתי מורכב, מען האט גענומען די בוים און איינגעפלאנצט אין א גאנצע פרדס, מען האט פון דעם געמאכט multiple מיידל, דאס איז clean, דאס איז clean, און די זעלבע זאך רבי מיכאל יהודה לעפקאוויטש האט אויך געהאט אזא, ס'הייסט אתרוג לעפקאוויטש דאכט זיך מיר, אויף דעם זאך. דאס דא א זייער אינטערעסאנטע ווידעא, כ'וועל עס try ען צו שיקן שפעטער, דארף דארף whatever, אויפקראצן, איינער קומט צו רבי חיים קניבסקי און ער פארדרייט אים די קאפ, ער פרעגט אים אזוי, וואס דארף מען זוכן, ער פרעגט אויף עברית, וואס דארף מען זוכן ווען מען פרעגט פאר א שידוך, וואס דארף מען קוקן אויף די ברידערס, אחי האם, וואס דארף מען קוקן? ענטפערט ער, טאמער די ברודער איז נארמאלי. פרעגט ער צוריק א געוואלדיגע קשיא, וואס מיינט נארמאלי? זאגט רבי חיים, אויב ער ווייסט ווי אזוי צו לערנען. okay, so far so good. פרעגט ער ווייטער, און וואס איז טאמער ער האט צוויי ברודערס, איינער איז נארמאלי און איינער איז נישט? זאגט ער, זאל ער חתונה האבן מיט א האלבע פרוי? זאגט ער, יא חתונה האבן אדער נישט חתונה האבן? צו די האלב. זאגט ער, okay, שהרב יברך אותי. ברוך שפטרני. That's how we finish. ס'איז א ווידעא וואס מ'לייגט די שיקן שפעטער. אמר רבא, ווי האלט מען דא? Sorry, but you missed it. שטייט ווייטער אין די גמרא, מ'רעדט, גייט צוריק גיין צו יונתן, יונתן און מיכה דארטן מיט די עבודה זרה, שטייט דארטן, ויתורו שם, ס'איז דארט געקומען די מענטשן פון שבט דן, ויאמרו לו, און זיי האבן געזאגט צו יונתן, מי הביאך הלום? Who brought you till here? ומה אתה עושה בזה? ומה לך פה? Now בשעת די בני דן האבן איבערגענומען דארטן די די property האבן זיי געשיקט פינף מענטשן צו spy ען די פלאץ, און די מרגלים זענען אנגעקומען דארט צום הויז פון מיכה האבן זיי געטראפן דארט די יונתן און האבן געפרעגט די אלע שאלות. Now זאגט די גמרא so זיי נוצן דא א אינטערעסאנטע שאלה וואס זעט אויס ווי די זעלבע זאך דריי מאל, right? מה הביאך הלום? מה אתה עושה בזה? ומה לך פה? It's three times similar, very similar question, basically what are you doing and what's your job over here? אמרו לו, האבן די מענטשן פון שבט דן געזאגט צו יונתן, לאו ממשה קאתית, קומסטו דען נישט פון משה רבינו, דכתיב ביה שטייט אין פסוק, אל תקרב הלום, דאס איז געווען דארטן ביי די מעשה פון די סנה, האט זאגט די פסוק קום נישט צו צו close. היות די אלע שאלות זענען זייער similar, וויל די גמרא דרש'נען similar זאכן וואס שטייט ביי משה רבינו, מען גייט עס דא ברענגען צו די מעשה, שטייט הלום בזה און פה, זאכן וואס משה רבינו האט געזאגט. האבן זיי געפרעגט ווייטער, לאו ממשה קאתית, קומסטו דען נישט פון משה דכתיב ביה שטייט אין פסוק, מה זה בידך, דאס איז ווען מען האט געווארפן די שטעקן, ס'איז געווארן א שלאנג, ווייטער, זה, לאו ממשה קאתית, די דריטע קשיא, דכתיב ביה וואס שטייט אין פסוק ואתה פה עמוד עמדי זאלסטו שטיין מיט מיר, דאס איז געווען נאך מעמד הר סיני, האט דער אייבערשטער געזאגט צו משה רבינו ער זאל דארטן בלייבן כדי ער זאל הערן די אנדערע מצוות און עס איבערזאגן פאר כלל ישראל. Now היות דו ביסט פון די קינדער פון משה רבינו, תיעשה כהן לעבודה זרה, ווי פאסט דו זאלסט ווערן א גלח פאר עבודה זרה? אמר להן האט יונתן געזאגט, כך מקובלני מבית אבי אבא, אזוי האב איך מקובל פון מיינע זיידעס פון משה רבינו, אז לעולם ישכיר אדם עצמו, א מענטש זאל זיך פארדינגען אפילו לעבודה זרה, ואל יצטרך לבריות, ער זאל נישט דארפן אנקומען צו קיין אנדערע מענטשן, ער זאל נישט אנקומען צו קיין צדקה. אבער ער זאל אבער נישט גלייבן אין עבודה זרה, גלייבן נישט, ער קען ארבעטן פאר עבודה זרה אבער נישט גלייבן, די ירושלמי זאגט אין ברכות אז ווען ווען א מענטש איז געקומען דארטן מקריב זיין פאר עבודה זרה, ער איז געווען א גוטע סוחר דער יונתן, האט ער זיי convinced אז די עבודה זרה איז סתם שטותים, it's not worth it, מען האט איבערגעלאזט דארטן די עסן, האט ער עס געגעסן, ער האט געזאגט אז מען דארף אונז פארן אייבערשטן, but ער צו עסן האט ער געהאט, ער האט געהאט plenty צו עסן, that was part of his game, ער האט געמיינט גוט, ער האט אויפגעטון גוט, ער האט איבערגערעדט צו דינען די אייבערשטער, נישט חס ושלום להבדיל עבודה זרה. זאגט די גמרא והוא סבר דער יונתן אליינס האט געהאלטן אז לעבודה זרה ממש אז פאר לצורך פרנסה מעג מען דינען אפילו עבודה זרה אבער ולא דינען און ארבעטן מעג מען אפילו ארבעטן פאר עבודה זרה אבער ולא דאס איז נישט ריכטיג וואס ווען מען זאגט עבודה זרה אלא עבודה זרה ווען מען האט גענוצט די ווערט עבודה זרה מיינט עבודה שהיא זרה לו ס'פאסט נישט לפי כבודו ס'איז נישט קיין פאסיגע ארבעט דאס מעגסטו טון אז זאלסט נישט אנקומען צו קיין אנדערע מענטשן עבודה זרה אליינס איז very very serious אמר ליה רב לרב כהנא, רב האט געזאגט צו רב כהנא, נטוש נבילתא בשוקא, צי אראפ די skin פון א בהמה, טוה א real ביליגע ארבעט אין די גאס, ושקול אגרא and get paid, ולא תימא, זאלסט נישט זאגן גברא רבא אנא, איך בין א חשוב'ער מענטש, וזילי בעל מילתא, וזילי בי מיתה, ס'פאסט מיך נישט אז איך זאל טון אזא סארט ארבעט. So דער מהר"ם שיף איז מסביר, פארוואס טאקע האט ער געטון עבודה זרה? וואס האט זיך באנוצט מיט עבודה זרה? מרמז צו זיין אז מיט מחוסר ברירה when there is ממש no other option. טאמער האסטו any אנדערע option, שטייט אין די גמרא שבת דף קי"ד עמוד א', אז א תלמיד חכם וואס טוט א מלאכה בזיעה ווען ער דארף דאס נישט טון, איז similar צו מקריב עבודה זרה. פאר דעם האט מען גענוצט דער לשון, פאר דעם האט משה מאיר גענוצט דער לשון אז it's ממש א last resort when you have no other choice, you tried every other option, it didn't work דעמאלס מעגסטו. דארפסט but but only as a last resort, everything else זאלסט try ען אלעס פארדעם. אבער סטעפאנסקי האט זיך דארטן ארומגעדרייט צו א אינגערמאן און ער האט געפרעגט רשות און ער האט געזאגט אזוי, די גאס ווי די שיעור איז, איז א private גאס, like it's not, דא איז אויך דא אזעלכע private גאסן וואס די government קומט נישט אריין פאר די garbage, זיי shovel ן נישט די שניי right it's, מען דארף אליינס care נעמען פון די גאס. זאגט ער די אינגערמאן פלעגט אליינס sweep ן די floor פון די גאס אלס א דזשאב. האט ער אים געזאגט איז it true? זאגט ער יא אבער איך וויל נאר קלאר מאכן, איך האב עס געהאט א סיבה דערפאר, קודם כל איך האב געלערנט בשעת מעשה, אוי זייערע earphones, איך האב געלערנט בשעת'ן גיין. Number two, כ'האב געפילט ווי איך טוה א מצוה, סיי איך walk אין ארץ ישראל which איז א מצוה, די די מ'שרייבט אז ס'איז א מצוה עצם walk ן אין ארץ ישראל, און אויך כ'האב גע clean ט ארץ ישראל, כ'האב שיין געמאכט ארץ ישראל ממילא בלית ברירה האט ער נישט האט ער געהאט א פראבלעם, ער האט נישט געהאט קיין דזשאב האט ער דאס געטוהן. אבער די שאלה תשובה אין הלכות שבת סימן ר"נ שרייבט, איז מותר פאר א תלמיד חכם צו בויען א סוכה אדער אפשר זאל מען זאגן אז ס'פאסט נישט א תלמיד חכם זאל בויען א סוכה? זאגט דער שערי תשובה אז ער ברענגט א תשובה פון די חוות יאיר אז די אין תלמידי חכמים מקפידים בזה, מען בויט אליינס די סוכה, און ער ברענגט נאך משלים, מים שלנו, חברה קדישא, היות לצורך מצוה איז עס נישט קיין בזיון. דאס איז געווען פאר זיך, אבער צו גיין אין public צו פארדינען, דאס איז געווען זיי האבן געארבעט פאר זיך, אלס א פרנסה קען זיין ס'איז א בזיון. So רבי סטעפאנסקי איז געווען זייער excited צו take this opportunity עפעס וועגן די רעבעלעך, יונגע רעבעלעך קען נישט אליינס אריינשטופן די בענקל, דארף איינער זאל אים אריינשטופן, נאך מער דארף נאך איינער זאל אים אויפהייבן די רעקל, ער האט געוויזן ער האט א קורצע רעקל, ס'איז שווער צו ווייזן אויף א קורצע רעקל, אבער על כל פנים מען דארף אויפהייבן די רעקל דארף אויך האבן איינער זאל אים אונטער ער קען נישט אליינס, זאגט ער אז ס'איז געווען עפעס א יונגערמאן, ער איז געווארן א גבאי פאר א קליינע רעבעלע, ער האט געהאט איין און א האלב חסידים בערך, און און אזוי איינמאל איז ער געשטאנען אזוי אין די גאס און ער ס'איז געווען עפעס א public setting און ער האט אויסגעטון די פעלץ, ער האט געהאלפן די רבי אויסטון די פעלץ, so די רבי פרעגט דער גבאי, ס' bother ט דיך נישט אז דו העלפסט מיר צו מיט דעם? ער האט געמיינט, ער האט געזאגט, נא רבי ס'איז א גרויסע זכי', ס'איז ממש א זכות, כ'קען נישט גענוג באדאנקען, זאגט ער, ס'איז א אפענע גמרא, ס'איז א גמרא מפורשת, so די גמרא זאגט אז איינער דארף האבן פרנסה, פשוט נבילה בשוקא, טו אויס א נבילה אין די גאס ווייל תצטרך לבריות אבי זאלסט נישט דארפן אנקומען צו קיין צו קיין אנדערע מענטשן, so sometimes when you bite too hard your teeth fall out. Anyway, זאגט די גמרא, כיוון שראה דוד, דוד האט געזען שממון חביב עליו ביותר, דער יונתן איז אינגאנצן להוט אחר געלט, ער דארף האבן געלט, ער איז desperate, ער גייט אפילו צו עבודה זרה צו ארבעטן, he איז ממש desperate פאר money, so מינהו על האוצרות, האט ער געמאכט די שר הכסף, די שר הממון, די שר האוצר, ער זאל קענען האבן פון די אוצרות, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק, ושבואל בן גרשום בן משה נגיד על האוצרות, he was in charge on די אוצרות, ווייסט על כל פנים, די FBI טוט אויך אזוי, אז ווען מען וויל כאפן א gang, מען וויל כאפן א, זיך אריינברעכן אין א סיסטעם, they take one of the people, מען געבט זיי געלט, they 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 אונטערן טיש, און ער אליינס לערנט אויס די tricks of the trade, he teaches them how to do שביל, מען האט געשטעלט פאר די אוצרות, now פרעגט די גמרא וכי שמואל שמו, זיין נאמען איז דען געווען שמואל בן גרשום, והלא יונתן שמו, זיין real נאמען איז געווען יונתן, פארוואס רופט מען אים שביאל? ס'איז א אינטערסאנטע נאמען. אמר רבי יוחנן, מען האט אים גערופן דעם יונתן האט מען גע change ט די נאמען שביאל, ששב לקל בכל לבו, ער האט תשובה געטון all the way, און איינמאל מען האט אוועקגענומען די עול פון פרנסה, ער איז געווארן א מיניסטער אין די government, האט ער אויפגעהערט דינען די עבודה זרה. Now, פאר מען גייט ווייטער, די ירושלמי אין ברכות זאגט דארטן, שטייט אין פסוק ויונתן בן גרשום בן מנשה, הוא ובניו היו כהנים לשבט הדני עד יום גלות הארץ, איז משמע אז יונתן איז געווען א כהן פאר עבודה זרה ביז שבט גן איז פארטריבן געווארן. So זעהן מיר ער איז ווייטער געווען ביי עבודה זרה. So זאגט דער ירושלמי אז נאכדעם וואס דוד המלך איז געשטארבן, שלמה המלך like change the guard, אזוי ווי להבדיל היינטיגע צייטן וואס קומט אריין א נייע government it's completely new cabinet, אלעס איז גע change ט. So און ער האט אויך גע change ט די יונתן. יונתן האט נישט געהאט קיין ברירה, he went back און ער איז צוריק געגאנגען ארבעטן פאר עבודה זרה. זאגט דער ירושלמי, even מיט דעם אלעם, even though מיט דעם אלעם האט יונתן זיך זוכה געווען צו א געוואלדיגע אריכות ימים פון משה רבינו'ס צייטן ביז דוד המלך. פארוואס? ווייל ער האט נישט געגלייבט אין די עבודה זרה, און האט אויך convinced אנדערע זאלן נישט דינען עבודה זרה, און אזוי מ'זעט דא די גמרא אז ער האט זיי convinced זאל אז ס'איז שטותים און מ'זאל נישט דינען עבודה זרה. ער איז געווען די איש חסיד הוי'. דאס איז געווען יונתן? אין די end. Okay, I trust you what you say, I, דארפסט מיך פרעגן, איך זאל check ן, יא, check, איך גלייב יעדע איינס, מיר גרינגער צו גלייבן, וואס? שלום מלך זון? משה רבינו איז אייניקל. ניין, א א. ניין טאקע, אזוי זאגט די גמרא. משה רבינו אייניקל, אזוי האט מען יעצט געשמועסט, ניין נישט דוד המלך זון. אבער ער איז דארט געווען, ער איז דארט געווען צום סוף, ער איז געווען די שר האוצר ביי דוד המלך. אבער ר' דוד שמואל האט געזאגט א, מיין חברותא ר' דוד שמואל האט געזאגט א beautiful געוואלדיגע נפלא'דיגע מוסר'דיגע רעיון. דער פסוק רופט אן יונתן שביאל, פארוואס? ווייל ער האט תשובה געטון פארן אייבערשטן. Now, מ'זעט אן די ירושלמי, ער איז שפעטער צוריקגעפאלן. אבער ער הייסט נאך אלץ שביאל, מ'האט נישט אוועקגענומען דעם נאמען, ער האט תשובה געטון אינגאנצן. פארוואס? ווייל בשעת ער האט תשובה געטון האט ער עס אנגענומען all the way, מ'האט אים accepted אזוי, ער האט עס געמיינט מיטן גאנצן הארץ, אזוי איז ער געווארן א גאנצער בעל תשובה. אמאל א מענטש קען טראכטן, ער נעמט א קבלה טובה און ער פאלט דורך, ער פאלט צוריק. מ'טראכט אמת, אה, די תשובה איז קיינמאל נישט געווען אמת, ווייל טאמער יא, פארוואס בין איך צוריק געפאלן? דער רמב ם שרייבט אז די תשובה אמיתית מיינט, עד שיעיד עליו יודע תעלומות אז ער גייט שוין נישט צוריק פאלן שלא ישוב לכסלו עוד, ער גייט נישט צוריק פאלן צו זיין עבירה. אויב איז עס אזוי גוט פארוואס איז ער צוריק געפאלן? מ'זעט דא ניין, דער פסוק זאגט עדות שביאל, אפילו ער איז צוריק געפאלן שפעטער, בשעת מעשה האסטו עס געמיינט ערנסט, האסט געוואלט זיין גוט, די רצון איז געווען you did the best you can, no matter what the outcome איז שפעטער, accept מען דיך אזוי ווי עס איז אויף א אלס א real בעל תשובה. שטייט אין די משנה, ואלו נוחלין ומנחילים, והבנים את האב, די קינדער ירש'נען די טאטע. נאר ס'שטייט נישט אז הבנים והבנות את האב, איז משמע אז טאמער ס'דא א זון, איז נאר די זון ירש'נט און די טאכטער גייט נישט ירש'נען. פרעגט די גמרא מנלן, וויאזוי ווייסטו אז א זון קומט פאר די טאכטער? דכתיב ווייל שטייט אין פסוק, איש כי ימות וגומר, ובן אין לו, והעברתם את נחלתו לבתו, טאמער ס'איז נישטא קיין זון, וועט מען עס געבן פארן טאכטן. היות ס'שטייט ובן אין לו, גיי איך מדייק זיין. די גאנצע reason, טעמא, די only reason פארוואס די טאכטער ירשנ'ט איז נאר די אין לו בן, ווייל ס'איז נישט געווען קיין זון, קיין זון. אבער הא יש לו בן, טאמער האט ער יא געהאט א זון, איז בן קודם לבת גייט די זון קומען פארן טאכטער. אמר ליה רב פפא לאביי, אימא אפשר זאל מען זאגן, אי איכא בן, לירות בן. אויב ס'איז דא א זון איז עס נאר די זון. איכא בת, תירות בת. אויב ס'איז דא א טאכטער זאל די טאכטער ירש'נען. טאמער ס'איז נאר דא א טאכטער. אבער איכא בן ובת, טאמער ס'איז דא סיי א זון און סיי א טאכטער, לא האי לירות, נישט די זון זאל ירש'נען, ולא האי לירות, נישט די טאכטער זאל ירש'נען. פרעגט די גמרא, וואס יאסי האט יעצט געוואלט פרעגן, so טאמער האט א זון און א טאכטער, כפי דאמר בית, ואלא מאי לירות, ווער דען זאל עס ירש'נען? אטו בר קשיא דמסר לירות, די mayor פון די city זאל דאס באקומען? ווייל ס'איז נישטא, ווייל ער האט א זון מיט א טאכטער, וואס גייען צו די government, how does that make sense? זאגט די גמרא הכי קאמינא, הכי קאמינא, אזוי האב איך געמיינט צו זאגן, איכא בן ובת, לא האי לירות כוליה, נישט די זון זאל באקומען א הונדרעט percent, ולא האי לירות כוליה, נישט די טאכטער זאל באקומען די גאנצע, נאר וואס דען, they should split it fifty fifty, אלא כי הדדי לירתו זאלן ביידע ירש'נען צוזאמען. אמר ליה אביי האט אביי געזאגט צו רב פפא, ואיצטריך קרא לאשמועינן דו מיינסט די פסוק דארף אונז לאזן הערן, מען דארף א פסוק היכא דלית ליה אלא חד ברא אז טאמער ס'איז נאר דא איין זון לירתינהו לכוליה נכסי גייט ער באקומען די גאנצע זאך, דאס איז א פשוטע הלכה, און אויב א זון און א טאכטער זענען ביידע גלייך אין נחלה אזוי ווי ווען ס'וואלט געווען צוויי זון, פארוואס האט די תורה געדארפט זאגן אז אויב ס'איז נישטא קיין זון זאל די תורה ירש'נען? ער האט געדארפט זאגן, די פסוק וואלט געדארפט שרייבן איש כי ימות, וזרע אין לו, ער האט נישט קיין קינדער, דעמאלס גייט מען עס געבן לאחיו. וואלט ער פארשטאנען אז די זון און די טעכטער זענען ביידע גרייט בנחלה, און ממילא וואלט איך געוואוסט אז טאמער עס איז נישטא קיין זון, גייט די טאכטער ירש'נען אלעס. אבער היות ס'שטייט אין פסוק איש כי ימות ובן אין לו, והעברתם את נחלתו לבתו קומט עס זאגן אז די זון קומט קודם א הונדרעט percent, טאמער עס איז נישטא קיין זון, דעמאלס עט עס גיין צום טאכטער. פרעגט די גמרא ודילמא הא קא משמע לן, קען זיין דאס אליינס וואלט די פסוק אונז לאזן הערן דבת נמי בת ירושה היא אז א טאכטער קען ירש'נען אזוי ווי א זון. אין other words ווען ס'וואלט געשטאנען איש כי ימות וזרע אין לו וואלט איך געזאגט אז א בת ירש'נט גארנישט, פארוואס ווייל די גאנצע פרשה שטייט בלשון זכר, ונתתם את נחלתו לאחיו, ונתתם את נחלתו לאחי אביו וממשפחתו, ס'אלץ זכרים, ממילא דארף איך האבן א פסוק אז א טאכטער ירש'נט. זאגט די גמרא ההיא, דער דין אז א טאכטער ירש'נט ווייס איך שוין מוכל בת יורשת נחלה נפקא, ווייס איך אז ס'דא א מציאות אז א טאכטער זאל ירש'נען, וואלט איך געזאגט וואלט די פסוק געקענט שרייבן איש כי ימות וזרע אין לו, so מוז זיין ובן אין לו מיינט אז די זון קומט פאר די טאכטער. באמת איז דא א דין ירושה וואס איז שייך אמאל א טאכטער זאל ירש'נען, און ווי לערן איך דאס ארויס? פון די פסוק וכל בת יורשת נחלה. פארוואס האט די פסוק דערמאנט והעברתם את נחלתו לבתו? אויב א זון און א טאכטער זענען ביידע גלייך equal אזוי ווי צוויי ברידערס that's split fifty percent, וואלט געווען א דבר פשוט אז טאמער האט טאמער איין זון לעבט נישט אז די צווייטע גייט עס נעמען, סיי אויב די צווייטע איז א זון, סיי טאמער די צווייטע איז א טאכטער. אלא מאי ער קומט אונז זאגן אז מ'איז נישט גורס, מען קוקט נישט אויף די טעכטער טאמער ס'דא זון, טעכטער במקום זון ירש'נען נישט. now, אלס א דעת בעל הבית האבן זיך אזוי געמוטשעט, it's not fair, how is this politically correct, וויאזוי קען זיין, פארוואס זאל א טאכטער נישט באקומען, פארוואס זאל א זון און א טאכטער נישט זיין גלייך, האט ר' דוד שמידל געזאגט אפשר א שיינע סברה, אז די תורה דארף נישט אונזערע סברות, און די תורה קען זאגן א חוק אונז דארף אונז פארשטייסט יא צו פארשטייסט נישט, דאס האט די תורה געזאגט. אבער לאמיר געדענקען, בימים ההם, די פרויען זענען נישט ארויסגעגאנגען פון שטוב, די פרויען האבן נישט געארבעט, די מענער האבן אויסגעהאלטן די פרויען, די משפחה, ממילא איז די זכרים די אחריות מפרנס צו זיין די הויז, ווי גייט זי לעבן? איר מאן וועט זי אויסהאלטן פון זיין משפחה, ממילא it makes sense אז די ירושה זאל נאר גיין צו די זון, זיי דארפן אויסהאלטן זיין משפחה, אבער דאס איז אלץ נאר פאר ס'איז געווען כוללים, היינטיגע צייטן מסתמא וואלט מען געטון פארקערט, אז נאר די פרויען זאלן ירש'נען און נישט די מענער, אבער פאר דעם האט מען אז עס דארף נישט האבן אונזערע סברות, we'll leave it at that. קען צולייגן אויך נאך סברות, נאר נאר סברות. Yes, go ahead. אז די גאנצע זכותים וואס מען טוט פאר די עלטערן comes from the son, די טאכטער קען טוהן but רובא דרובא. אויף יענע וועלט וואס מען איז מזכה, אפשר זאל מען מאכן א מנין פאר פרויען. but ס'איז נישט אזוי איינגעפירט. די גאנצע די גאנצע מנינים איז. קען זיין פאר דעם. די גאנצע מנחה מעריב situation they're off the hook. ס'איז אלעס געווארן וועגן שטעל דיך פאר יעקב אבינו ער דארף לייגן 12 קינדער שלאפן. דעם האט ער געהאט פיר פרויען. זאגט ביי די שבעה געפינט מען אויס אז שחרית נעמט נישט 15 מינוט און מעריב נעמט נישט קיין שעה. Yes, go ahead. ווייל איינער קען מעכב זיין. זייער גוט. זייער גוט. Okay. כ'וועל דיר ווייזן נאך א מקור זאגט די גמרא אז א זון קומט פאר א טאכטער. רב אחא בר יעקב אמר מהיכא מ'קען עס ארויסלערנען פון די בנות צלפחד. וואס איז געווען זייער טענה? למה יגרש שם אבינו מתוך משפחתו כי אין לו בן. ער האט געהאט פיר טעכטער. פינף טעכטער. שטייט אויפן פסוק ווייל ער האט נישט קיין זון. טעמא די reason זיי האבן געבעטן צו ירש'ן איז נאר די אין לו בן. הא יש לו בן ווען ער וואלט געהאט א זון איז בן קודם they would have agreed אז די זון קומט פריער און רש"י זאגט דאך דארטן על התורה, רש"י על התורה זאגט דחכמני היו, זיי זענען געווען קלוגע פרויען, געלערנטע פרויען, זעט אויס זיי זענען יא געגאנגען אין כולל, ווייל זיי האבן געוואוסט אז במקום בן גייט א טאכטער נישט ירש'ן נאר ווייל ער האט נישט געהאט קיין זון ממילא קומט זיך זיי אפשר א ירושה. זאגט די גמרא ודילמא, בנות צלפחד הוא דקאמרן הכי, זיי אליינס די בנות צלפחד האבן אזוי געמיינט, זיי האבן געמיינט אזוי איז די הלכה, but שפעטער, ניתנה תורה, די תורה איז געגעבן געווארן ונתחדשה הלכה, קען זיין אז א טאכטער און א זון זענען ביידע גלייך. אלא זאגט די גמרא ביסט גערעכט, מחוורתא כדשנינן מעיקרא, מען גייט צוריק גיין צו די original תירוץ, אז א זון קומט פאר א טאכטער לערן איך ארויס פון די פסוק ובן אין לו. רבינא אמר מהיכא גייסט ארויסלערנען פון א צווייטע פסוק, שטייט דארטן ביי די נחלות, ונתתם את נחלתו לשארו הקרוב אליו, לערן איך ארויס, הקרוב קרוב קודם whoever is closest to the מת, ער איז דער ערשטער צו ירש'ן, היות א זון איז נענטער ווי א טאכטער קומט ער פריער. נאר פרעגט די גמרא ומאי קירבא דבן מבת, ווער זאגט אז א זון איז נענטער ווי א טאכטער, שבן קם תחת אביו ליעד, מען זעט לגבי יעוד ווען איינער האט גענומען א שפחה העבריה, און ווען די time comes up קענען זי מקדש זיין מיט די original געלט, זאגט די פסוק, אדער ער אליינס זאל איר מייעד זיין, חתונה האבן מיט יענע געלט, אדער די זון. און די זעלבע זאך זעט מען אויך לגבי שדה אחוזה, ווייל שדה אחוזה האט אויך די זון א דין אזוי ווי די טאטע, און מען זעט דאס נישט ביי א טאכטער. זאגט די גמרא that's not right, ווייל יעדה בת לאו יעדה היא, ס'איז א technical difficulty, א פרוי קען נישט חתונה האבן מיט א צווייטע פרוי, ממילא it's not applicable, it's א technical issue. ווייטער שדה אחוזה נמי, גייט נישט, איז נישט קיין ראיה אז די זון איז נענטער, ווייל מהאי פירכא גופא דקיימא ליה לתנא, פאר די פירכא אליינס, כלום יש יבום אלא במקום שאין בן, נאר ווען ס'איז נישטא קיין זון. אין other words, האבן געלערנט אויבן דף קט עמוד א', לגבי שדה אחוזה שטייט נישט בפירוש אז די זון איז דער וואס איז עומד תחת אביו. און די גמרא אין ערכין כ"ה עמוד ב' לערנט ארויס, כ'לערן עס ארויס פון די ווערטער מלאיש אחר, נישט לבן. אין other words א פרעמדער נישט, נאר נישט א זון. נאר די גמרא דארט בלייבט אז מ'רעדט וועגן א זון און נישט קיין ברודער. ווייל even though א ברודער איז יא עומד תחת די ברודער ליבום, מיט דעם אלעם א זון הייסט נענטער ווייל ער פטר'ט זיין מאמע אינגאנצן, ס'פעלט אפילו נישט אויס קיין יבום, ממילא איז ער closer. נאר היות די פירכא איז שייך אויך ביי א טאכטער, ווייל א טאכטער פטר'ט אויך פון יבום, אויב אזוי גיי איך זאגן אז really וואלט זי יא געקענט זיין representative ביי שדה אחוזה אזוי ווי א זון. קומט אויס פון ביידע די ענינים איז נישטא קיין proof אז א זון איז נענטער ווי א טאכטער, קען איך עס נישט ארויסלערנען פון הקרוב קרוב קודם אז ס'מיינט א זון און נישט די טאכטער. אלא זאגט די גמרא צוריק אזוי ווי פריער מחוורתא כדשנינן מעיקרא, די ערשטע תירוץ אזוי ווי מ'זאגט פריער איך לערן עס ארויס אז א זון קומט פאר א טאכטער, פון די ווערטער ובן אין לו. נאר למעשה יעצט, אונז ווייסט מען שוין אז א זון קומט פאר א טאכטער פאר ירושה, ווייס איך אויך לגבי שדה אחוזה, that it's only ביי א זון ווייל ער איז די נענטסטע, אזוי ווי די טאטע אליינס נישט די טאכטער. זאגט די גמרא ואיבעית אימא, אויב דו ווילסט קען איך ווייטער ארויסלערנען I'll try again, מהיכא פון א צווייטע פסוק, שטייט לגבי עבד כנעני, והתנחלתם אותם לבניכם אחריכם, גייסט איבערגעבן די עבד כנעני גייט אריבערגיין צו די next generation, שטייט נישט זרעכם, שטייט לבניכם אחריכם, בניכם גייען ירש'נען די עבדים, ולא בנותיכם, אויב ביסטו א זון גייט עס נישט גיין צו די טעכטער. פרעגט מען really בניכם מיינט נאר זכרים? אלא מעתה, שטייט לגבי ווען מ'גייט מקיים זיין די מצוות, למען ירבו ימיכם וימי בניכם, מ'זאגט עס אין קרישמע, הכא נמי גייסטו זאגן דווקא בניכם ולא בנותיכם? זיכער נישט! פארוואס לגבי ירושה זאגסטו אז בניכם מיינט נאר זכרים, און דא בניכם מיינט גאנץ כלל ישראל? זאגט די גמרא, ברכה שאני, ווען עס קומט צו א פסוק, ווען עס קומט צו א ברכה, איז עס completely, איז completely different, די פסוק האט נישט געדארפט שרייבן זרעכם, ס'וואלט ווייל די ס'איז קלאר אז די ברכה גייט פאר גאנץ כלל ישראל, סיי פאר זכרים סיי פאר נקבות, אבער לגבי ירושה, ווען טעכטער וואלטן געווען גלייך מיט זין וואלט געדארפט שטיין זרעכם, שטייט אבער בניכם, גיי איך מדייק זיין אז אז טאכטער ירש'נט נישט במקום שיש בן. אבער מ'זעט דא א יסוד אז אין ברכה לחצאין, דער אייבערשטער געבט א ברכה, געבט ער עס פאר יעדע איינער אינגאנצן גלייך. ס'פארט יעצט ארום א מורא'דיגע מעשה פון רב ווייסמאנדל, רבי מנחם מאיר ווייסמאנדל, דער נייטרא רב פון מאנסי. ער זאגט אז געווען א בחור, האט ער זיך געשטעלט זאגן סליחות מיט א מנין, און מ'האט געזאגט אשרי די ערשטע דריי פסוקים, און איין פסוק אפשר גייען מיר צום ריבניצער. Okay, no problem, מ'האט זיך צוזאמגענומען א גרופע, דריי בחורים זענען געפארן צום ריבניצער. קומט אן דארטן, דער ריבניצער האט מקפיד געווען אז נישט ס'זאל זיין ששה מתפללים און פיר זאלן משלים זיין, ס'זאל זיין 10 מענטשן וואס האבן נישט געדאווענט. Okay, דער גבאי פרעגט יעדער, איינער האט שוין געזאגט סליחות? ניין, קיינער האט נישט געזאגט קיין סליחות, געוואלדיג, okay. דער ריבניצער קומט אריין. יעדער איינער האט שוין געזאגט סליחות? ניין. נאכאמאל, איינער האט שוין דא געזאגט סליחות? ניין. נאכאמאל, איינער האט שוין געזאגט סליחות? ניין, דריי מאל. נאכדעם דרייט ער זיך אויס צו רב ווייסמאן, האסט שוין געזאגט סליחות? כ'האב אנגעהויבן, כ'האב געזאגט די ערשטע דריי פסוקים. שוין נישט, he didn't approve him and he didn't count him as part of the minyan. כ'האב געשמועסט מיט מיין cousin ר' שלום דוד פאלגער, האט ער געזאגט, מ'זעט דא א משונה'דיגע יסוד, א מענטש, וויפיל האט ער, לאמיר זאגן ער איז א חשוב'ער בחור, ער האט אינזין געהאט פירוש המילות, מסתמא, right? מסתמא די שמות אויך, אבער א בחור'ל האט געזאגט דריי פסוקים פון אשרי, וויפיל, ניין, לאמיר זאגן, לאמיר נישט רעדן פון אים, א רעגולער בחור, האט געזאגט דריי פסוקים פון אשרי, וויפיל האט ער געקענט אינזין האבן? דער ריבניצער האט עס מרגיש געווען. imagine כביכול ווי דער אייבערשטער איז מ איצט מען זאגט אפ פסוקים מען ווייסט יא וואס מען זאגט ווייסט נישט וואס מען זאגט, אבער מען זעט ווי ס'טוט אויף משונה'דיגע זאכן אז אין אונזערע צייטן ווען אונז זעמיר געווען קינדער האט ער נאך געלעבט right? כ'מיין אזוי, ער איז געווארן די מ'ס, כ'רעד נישט פון די קינדער דא, כ'רעד פון די זקנים דא, על כל פנים די זיידעס, וואס? יא, קיינמאל נישט געווען. ניין? יא. טאקע? אה, האסט דאך דא א. נין ד' זאגט ער. okay. על כל פנים. okay, אבער amazing. so imagine, ס'געט א געוואלדיגע חיזוק אין תפילה, אז מ'זאל נישט נעמען לייכט א תפילה, מ'טראכט אמאל וועגן מנין יא מנין נישט מנין, די אלע זאכן קענען שאקלען וועלטן הימלען דארטן, דארף טון די בעסטע וואס מען קען. געשטאנען ווייטער אין די משנה, והא אחים והא אחים מן האב, די ברידערס פון די טאטע נוחלין און מנחילין, דער פון דיס וואס קענען ירש'נען און געבן אוועק ירושות קומט צוריק ביידע וועגן. דאך וואס איז די מקור אז דווקא ברידערס פון א טאטע ירש'נען נישט ברידערס פון א מאמע, מנלן, אמר רבה האט רבה געזאגט אתיא אחוה אחוה בני יעקב, שטייט לגבי נחלות ונתתם את נחלתו לאחיו, שטייט לגבי די קינדער פון יעקב, שניים עשר עבדיך אחים אנחנו בני איש אחד, זיי זענען נאר געווען אחווה פון איין זייט, right? זיי זענען אלע געווען פון פיר אנדערע מאמעס. מה להלן אזוי ווי ביי די בני יעקב רעדט מען וועגן ברידערס מן האב ולא מן האם, אף כאן אזוי אויך לגבי נחלות מן האב ולא מן האם, די ירושה גייט נישט פון די מאמע'ס זייט. פרעגט די גמרא ולמה לי מ פארוואס דארף איך האבן די גזירה שווה? לכאורה האב איך א פסוק עס ארויסלערנען, די פסוק זאגט ממשפחתו וירש אותה, כתיב, און אח מן האם הייסט נישט משפחתו, משפחת אב קרויה משפחה, און משפחת אם אינה קרויה משפחה. זאגט די גמרא אין הכי נמי, לגבי ירושה דארף איך נישט האבן די גזירה שווה, וכי איתמר דרבה אז איך וויל עס ארויסלערנען פון די ברידערס פון קינדער פון יעקב, לענין יבום איתמר לגבי יבום, אז יבום, דווקא א ברודער פון איין טאטע קען מייבם זיין, נישט קיין ברודער פון איין מאמע. לגבי יבום שטייט כי ישבו אחים יחדיו, ומת אחד מהם וביין אין לו, ס'איז פון גזירה שווה פון אח ואח לערן איך ארויס אז דווקא ברודערס פון איין טאטע גייען מייבם זיין, און נישט קיין ברודערס פון איין מאמע. let's just stop the recording, היות ס'איז יום טוב, let's, ס'איז זייער גרינג.